Ja kui seda niimoodi lihtsalt maha visata, siis tekib niisugune maadumine vaata. Kus see siia sai?
steriilsusfanatidele näitamaks, et ka päris okei ja ometigi ka ei ole see need asjad nii lakutud alati olema. Ohutuse juura ja keskused muud asjad. Teatrisin respekt. Teatrisin juura. Küpsetada siin täitsa ei peagi. Mm-hmm. Ja. Kuna. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.